Tidak berkhitan adalah, walaupun hakikatnya manusia ketika di dunia khususnya bagi laki-laki adalah disunnahkan untuk berkhitan, bila mana dibangkitkan nanti di hari kiamat, tak ada sesuatu pun yang terpisah daripada setiap tubuh badan seseorang, melainkan akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti mana ia dilahirkan oleh ibunya, lengkap, tak ada apapun yang terpisah. Sehingga apapun yang akan dirasa daripada nikmat ataupun azab akan dirasa oleh semua tubuh badannya, tak ada yang terpisah untuk merasakan hukuman atau nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gambaran ini adalah dipertanyakan oleh Siti Aisyah, bagaimana seseorang boleh berdiri sama-sama laki-laki perempuan bercampur menjadi satu tanpa ada sehelai kain yang menutupi tubuh badan mereka dan tanpa alas pada kakinya. Maka Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah, wa auratah, macam mana mereka boleh tengok aurat satu dengan yang lain? Kata Nabi SAW, perkara atau kejadian yang dahsyat pada waktu itu adalah tidak dapat menjadikan orang itu terfikir kepada apa yang dipikirkan oleh orang-orang ketika berada di dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menggambarkan di dalam Al-Quranul Karim tentang hari kiamat, inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim يوم تذهل كل مرضعة أما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Goncangan hari kiamat itu adalah perkara yang amat dahsyat. Sehingga dahsyatnya goncangan pada hari kiamat itu, tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, menjadikan seorang ibu yang sedang menyusui kepada bayi yang sedang disusui sudah tidak ingat lagi, sehingga mencampakkan bayi yang disusui tanpa dia sedari. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, dan orang yang berada dalam wanita dalam keadaan hamil, bila mana berada dalam keadaan goncangan yang dahsyat itu, akan melahirkan tanpa dia sedari kalau dia sudah melahirkan, yakni bukan tiba waktunya. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara, kamu nampak orang itu macam mabuk, tapi mereka tidak mabuk. Walakin azaballahi syadid, tapi azab Allah itu yang amat pedih. Ada gambaran hari kiamat yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak boleh akal membayangkan bagaimana dahsyatnya, sehingga diberi gambaran oleh Allah. Seorang ibu itu amat menjaga bila mana menyusui kepada bayi yang sedang menyusu, duduknya, gerakannya. Tapi bila mana sudah berada mendengar terasa akan goncangan hari kiamat, dia sudah tidak lagi ingat kepada dirinya sendiri, apatah lagi kepada bayi yang sedang disusui, sehingga dicampakkan tanpa dia sedar. Akan mengeluarkan janinnya tanpa dia sedar. Karena hebatnya, dahsyatnya kejadian itu dan takut yang luar biasa memenuhi kepada hati dan sanubari orang yang ada pada waktu itu. Wahakalah gambaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, dan juga diberikan perumpamaan oleh Nabi SAW. Kalau nanti di hari kiamat orang itu akan dibangkitkan, tidak ada sehelai kain yang akan menutup tubuh badannya, dan tak terfikir pun satu dengan yang lain akan syahwat. Bagaimana nak memikirkan matahari berada di atas? Bagaimana nak memikirkan sementara akan menunggu giliran untuk menghadap mahkamah kubra, menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Berapa lama akan berada di situ untuk menghadapi hisab? Wal yawma 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'uddun. Satu hari di sana itu umpama 1000 tahun ketika kamu hidup di dunia. Umur kita di dunia hanya tak sampai 100 tahun, yang ada lebih 100 tahun pun sikit. Kita akan berada di padang mahsyar sana, ada 50 stesen untuk kita hampiri satu demi satu. Satu stesen kita 1000 tahun. 50 stesen adalah 50.000 tahun. Ta'rujul malaikatu war-ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Malaikat akan naik dan juga Jibril pada waktu 50,000 sana, 50.000 tahun. Apa yang kita khawatirkan hidup 60-70 tahun saja untuk menghadapi 50.000 tahun nanti di akhirat?
untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebahagian yang akan diberikan 50.000 tahun. Ini belum masuk penghujung daripada destinasi itu, adakah surga ataupun neraka. 50.000 tahun dalam perjalanan. Ada yang melalui sepanjang itu, ada yang sebahagian, ada yang masuk surga tanpa hisab, tak perlu 50.000 tahun walaupun 1.000 tahun. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pilih kita dan ahli keluarga kita yang masuk surga tanpa hisab. Man nuqishal hisab udzib, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang dipertikaikan dihisab oleh Allah, diberdirikan untuk hisab, itu sudah diazab. Azab sebelum azab yang besar. Ditanyakan, kamu hari ini jam sekian, itu satu hari 24 jam, apa saja yang dia buat, selama apa dia buat, selama itu akan dipertikaikan dan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa lama akan berdiri? Hujjah apa yang akan kita buat? Apa kesusahan yang kita boleh rasa 60 tahun untuk berada di sana ribuan tahun? Sabar sikit 50, 60, 70 tahun untuk kita dapat keselesaan nanti di sana. Paham tu? Dan keadaan yang begitu dahsyat dan hebat yaumul qiyamah adalah menyebabkan seorang yang mengetahui akan hebatnya perkara hari kiamat akan lahir daripada jiwanya perasaan al-khauf, takut kepada Allah Subhanahu wa taala.